Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Przed nami kolejna porcja premier. Tym razem przyjrzymy się horrorom i survival horrorom nadchodzącym do nas w przyszłym roku. W tym materiale skupiłem się na 30 w mojej ocenie najciekawszych pozycjach. Zapraszam. Na 27 lutego zaplanowano premierę jednego z przyszłorocznych hitów. Mowa o wyczekiwanym Resident Evil Requiem, czyli 9. głównej części bestsellerowej serii survival horrorów, zapoczątkowanej jeszcze w 1996 roku przez grę Resident Evil. Produkcja po raz kolejny została opracowana i wydana przez firmę Capcom. Najnowsza odsłona serii zaoferuje dwoje bohaterów. Główną protagonistką jest Grace Ashcroft, czyli agentka FBI, która zostaje wysłana do Raccoon City, będącego epicentrum biologicznej katastrofy o globalnej skali, gdzie 8 lat wcześniej została zamordowana jej matka. Drugim grywalnym bohaterem jest znany z poprzednich odsłon Leon S. Kennedy i choć materiały promocyjne sugerują, że to Grace gra pierwsze skrzypce, w rzeczywistości Leon nie będzie tylko dodatkiem. Jak zdradzili twórcy, proporcje czasu ekranowego obu postaci będą niemal równe, a struktura Requiem przypomina pod tym względem Resident Evil Revelations. Z ciekawostek dodam jeszcze, że gra zaoferuje wybór perspektywy pierwszo- lub trzecioosobowej. Na 29 stycznia w ramach wczesnego dostępu i wyłącznie na PC-tach zaplanowano premierę gry The Midnight Walkers. To extraction shooter osadzony w postapokaliptycznej rzeczywistości, gdzie większość ludzkości została zamieniona w żywe trupy. Reszta ocalałych postanowiła natomiast wywrócić do góry nogami Liberty Grand Center w poszukiwaniu cennych zasobów. Nie jest to jednak najbezpieczniejsze miejsce. Obiekt ma składać się z wielu zróżnicowanych segmentów. Znajdziemy tam m.in. szpital czy kasyno. Co jednak istotne, stopniowo uwalniający się w budynku i rozprzestrzeniający się losowo trujący gaz wymusi na graczach pozostawanie w ciągłym ruchu i ucieczkę w odpowiednim momencie. Oprócz tego w Liberty Grand Center znajdzie się wiele rozmaitych rodzajów zombie, które różnią się od siebie zachowaniem. Do obrony przed nimi gracze otrzymają broń białą i palną. The Midnight Walkers pozwoli udać się do budynku samotnie lub w trzyosobowej drużynie. Deepest Fear to pierwszoosobowy survival horror z elementami immersive sima. Produkcja została opracowana przez zespół Variable State, mający w swoim portfoliu takie gry jak Virginia czy Last Stop. Głównymi źródłami inspiracji dla twórców były m.in. takie filmy jak Coś czy Mucha, a także gry typu System Shock czy Dead Space. Omawiany tytuł powinien zadebiutować w przyszłym roku. Platformy docelowe to PC-ty. Deepest Fear przenosi nas do retrofuturystycznej placówki badawczej Neptun, ulokowanej głęboko pod oceanem. Główną bohaterką gry jest dr Dani Carroll, której ojciec, działając w ramach tajnego projektu, doprowadził do przebudzenia antycznej, mrocznej siły zagrażającej światu. Po tym jak wojsko straciło kontrolę nad tym obiektem, protagonistka została zmuszona do udania się na miejsce, by podjąć się próby znalezienia ojca i powstrzymania rozpętanego przez niego koszmaru. 13 lutego na PC-tach oraz konsolach PS5, Xbox Series XS, a także Nintendo Switch 2 powinna zadebiutować gra Reanimal. To przygodowa gra akcji w konwencji horroru od Tarsier Studios, autorów dwóch pierwszych części Little Nightmares. Głównymi bohaterami Reanimal są brat i siostra, których pobyt na wyspie niegdyś będącej ich domem zamienił się w koszmar. Sieroty muszą nie tylko uciec z tego przerażającego skrawka lądu, lecz również uratować swoich zaginionych przyjaciół. Rozgrywka przypomina to, co znamy z Little Nightmares. Przygoda wiedzie nas przez klimatyczne lokacje, pomiędzy którymi przemieszczamy się na pokładzie łódki. Przemierzając te miejsca musimy wykazywać się pomysłowością, by rozwiązywać zagadki środowiskowe, a także sprytem, by radzić sobie z napotkanymi przeciwnikami. W Reanimal można grać w pojedynkę bądź w trybie współpracy przez internet lub na wspólnym ekranie. 29 stycznia na PC-tach i najnowszych konsolach powinna pojawić się gra I Hate This Place. To izometryczny survival horror z otwartym światem, za którego stworzenie odpowiada polskie studio Rock Square Thunder. Gra czerpie inspiracje wizualne i estetyczne z lat 80. oraz jest adaptacją popularnej serii komiksów o tym samym tytule autorstwa Kyla Starksa i Artioma Topilina. W rozgrywce główny nacisk położono na elementy survivalu, craftingu i eksploracji, a także skradania się. Gracze muszą zbierać surowce do budowy schronienia, aby przetrwać w tej przeklętej krainie.
Unikalnym aspektem jest wykorzystanie dźwięku. Potwory w grze polują, nasłuchując ruchów gracza, co sprawia, że każdy większy hałas może oznaczać naszą porażkę. Kratos Deep to nadchodząca narracyjna gra przygodowa w klimacie horroru science fiction, której premiera została zapowiedziana na 2026 rok. Platformy docelowe to PC-ty i najnowsze konsole. Inspiracją przy tworzeniu Kratos Deep były takie tytuły jak Znakomita Soma czy Subnautica. Akcja dzieje się w głębinach Oceanu Arktycznego pod grubymi warstwami lodu. Gracz wciela się w pilota łodzi podwodnej i śledczego morskiego, wynajętego do zbadania rzekomego wypadku w tajnym instytucie badawczym. Rozgrywka polega na zbieraniu wskazówek, rozwiązywaniu zagadek i odkrywaniu mrocznej tajemnicy upadku stacji badawczej. The Ninth Journal to pierwszoosobowy psychologiczny survival horror, który łączy eksplorację, skradanie się i walkę. Gracze wcielają się w Michaela, naukowca, który wraz z zespołem utknął w odległej dolinie po wypadku samochodowym podczas ekspedycji terenowej. Fabuła gry koncentruje się na odkrywaniu mrocznej historii tego miejsca, naznaczonego działalnością fanatycznych kultów i starożytnych rytuałów. Historia jest opowiadana z perspektywy kilku postaci, z których każda ma własne sekrety i motywacje, co pozwala spojrzeć na wydarzenia z różnych stron. Rozgrywka polega na zarządzaniu zasobami, rozwiązywaniu zagadek i walce o przetrwanie w opresyjnej atmosferze, wykorzystując zarówno skradanie, jak i broń, gdy sytuacja staje się krytyczna. Gra ma zostać wydana 30 stycznia na platformę PC, PlayStation 5 oraz Xbox Series XS. Na Steamie dostępne jest jeszcze demo owej pozycji. The Butcher's Village to pierwszoosobowy psychologiczny horror kładący duży nacisk na atmosferę, dezorientację i budowanie napięcia. Gracze wcielają się w Murtazę, mężczyznę, który wyrusza pomóc przyjacielowi, ale po wypadku samochodowym w gęstej mgle trafia do odległej, tajemniczej wioski w Ameryce Północnej. Rozgrywka koncentruje się na eksploracji i narracji, a historia jest odkrywana poprzez surrealistyczne obrazy i subtelne detale otoczenia. W miarę postępów świat wokół bohatera zaczyna się zmieniać, a poczucie rzeczywistości zacierać. Klimat jest potęgowany przez imersyjną oprawę dźwiękową i wszechobecną mroczną obecność tytułowego rzeźnika. Gra ma wymagać od gracza cierpliwości i skupienia na detalach, a nie na tradycyjnej walce. The Butcher's Village powinien ukazać się 5 lutego wyłącznie na PC. Na platformie Steam wciąż jest dostępne demo owej produkcji. Fatal Frame 2 Crimson Butterfly Remake zadebiutuje 12 marca 2026 roku i trafi na PC, PlayStation 5, Xbox Series XS oraz Nintendo Switch 2. Produkcja opowiada historię sióstr bliźniaczek Mio i Mayu Amakura. Podążając za tajemniczym motylem, trafiają one do opuszczonej wioski. Szybko okazuje się, że miejsce to skrywa mroczne sekrety, a jego nieumarli mieszkańcy nie zamierzają pozwolić dziewczynom tak łatwo uciec. Głównym orężem w walce z duchami pozostaje klasyczny aparat fotograficzny. Mimo archaicznego wyglądu potrafi on unieszkodliwiać wrogie istoty, jeśli uda się je uchwycić w kadrze i zwolnić migawkę w odpowiednim momencie. Aparat wymaga jednak filmów pełniących rolę amunicji, które można znaleźć podczas eksploracji. Sprzęt da się także ulepszać, instalując mocniejsze obiektywy i dodatkowe soczewki. 9 stycznia na PC-tach oraz najnowszych konsolach powinna zadebiutować gra Pathologic 3. Mimo że to przede wszystkim przygodowa gra RPG, to jednak mamy tutaj domieszkę horroru i survivalu. Najnowszą odsłonę stworzyło tak samo jak wszystkie wcześniejsze projekty z tej serii studio Ice Peak Lodge, a wydaniem tytułu zajęła się firma Hype Train Digital. Głównym bohaterem Pathologic 3 jest Daniel Dankowski, uczony, który przybył z dużego miasta nad rzeką Gorkon na zaproszenie miejscowego lekarza Izidora Buraka. Na miejscu okazuje się, że gospodarz nie żyje, więc Danielowi przychodzi rozeznać się w sytuacji w miasteczku na własną rękę, a następnie pokierować jego mieszkańcami w walce z chorobą. Podstawę rozgrywki stanowi eksploracja niezbyt rozległego otwartego świata, zbieranie przedmiotów i prowadzenie rozmów z postaciami niezależnymi. Opowieść trwa 12 wirtualnych dni. Tyle właśnie czasu mamy na znalezienie lekarstwa na zarazę, zanim miasto przepadnie. Rozgrywki nie ułatwia nam fakt, że z dnia na dzień sytuacja staje się coraz trudniejsza. Project Songbird to nadchodzący pierwszoosobowy horror psychologiczny. Debiut zaplanowano na pierwszy kwartał przyszłego roku, a platformy docelowe to PC-ty i najnowsze konsole.
Gracz wciela się w postać Dakoty, muzyka zmagającego się z blokadą twórczą, który izoluje się w odległej chacie w lesie Appalachów, aby nagrać nowy album. Szybko okazuje się, że lasy te nie są opuszczone, a granica między rzeczywistością a koszmarnymi krajobrazami sennymi zaczyna się zacierać. Grę cechuje mroczna narracja, eksploracja otoczenia, walka z ulepszaną w trakcie rozgrywki bronią, a także elementy survival horroru. Jakiś czas temu wydawca Nacon oraz studio Big Bad Wolf zapowiedzieli nową grę przygodową w klimacie horroru o nazwie Cthulhu The Cosmic Abyss, która trafi na najnowsze konsole oraz pecety. Premierę tytułu zaplanowano na przyszły rok. W grze wcielimy się w Noah, agenta tajnej jednostki Interpolu zajmującej się okultyzmem. Naszym zadaniem będzie rozwikłanie zagadki tajemniczego zniknięcia górników pracujących w głębinach Pacyfiku. Historia osadzona zostanie w roku 2053, w czasach, gdy zasoby Ziemi zaczynają się wyczerpywać, a potężne korporacje poszukują surowców w niezgłębionych otchłaniach oceanów. Jednak na skutek korporacyjnych działań obudzone zostają pradawne koszmary, których istnienia lepiej byłoby nigdy nie odkryć. W grze eksplorować będziemy monumentalne, labiryntowe miasto Riley, siedlisko samego Cthulhu. W tej pierwszoosobowej przygodzie detektywistycznej oprócz eksploracji gracze będą też rozwiązywać skomplikowane zagadki i podejmować decyzje fabularne wpływające na losy naszego bohatera. W podróży towarzyszyć nam będzie AI o imieniu Kay, która pomoże w analizie dowodów i rozszyfrowaniu tajemnic głębin. Twórcy obiecują przy tym filmową narrację i fascynującą historię pełną złożonych postaci. Directive 8020 pierwotnie miał zadebiutować jeszcze w 2025 roku. Debiut jednak przełożono i premierowy odcinek drugiego sezonu horrorów The Dark Pictures Anthology pojawi się na PC-tach i najnowszych konsolach w przyszłym roku. Za produkcję także i tym razem odpowiada wyspecjalizowane w tym gatunku studio Supermassive Games, znane przede wszystkim z Until Dawn czy The Quarry. Directive 8020 roztacza przed nami ponurą wizję przyszłości, w której Ziemia przestaje nadawać się do życia. Ludzkość rozpoczyna więc wyścig z czasem, a poszukiwania nowego domu prowadzą ją na planetę Taunceti F. Na miejsce zostaje wysłany statek kolonizacyjny Cassiopeia. Jak można się domyślać, sprawy nie idą po myśli załogi. Okręt rozbija się na powierzchni planety, a ci, którym udało się przeżyć katastrofę, szybko zdają sobie sprawę z tego, że poluje na nich tajemniczy obcy organizm, zdolny zmieniać kształt i przybierać wygląd swoich ofiar. Liminal Point to nadchodzący psychologiczny survival horror od niezależnego studia Hideworks, którego premiera planowana jest na 2026 rok. Platformy docelowe to PC-ty i najnowsze konsole. Gracz wciela się w postać Lyry Sterling, byłej gwiazdy rocka, która po otrzymaniu tajemniczej wiadomości głosowej od zaginionej koleżanki z zespołu udaje się na mglistą i opuszczoną wyspę Ashen Point. Miejsce to niegdyś tętniące życiem, po katastrofie ekologicznej stało się miastem duchów pełnym groteskowych stworzeń i mrocznych sekretów. Akcja ukazana jest w widoku izometrycznym ze stałymi ujęciami kamery. Rozgrywka obejmuje eksplorację mrocznych lokacji, takich jak rezydencje, szpitale, kanały, rozwiązywanie skomplikowanych zagadek oraz walkę z potworami. Kilka miesięcy temu studio Saber Interactive zapowiedziało Cliff Barker's Hellraiser Revival, czyli grę na motywach kultowego filmu grozy z 1987 roku Hellraiser – Wysłannik Piekieł. Tytuł zadebiutuje już w przyszłym roku na PC-tach oraz najnowszych konsolach. Gra jest pierwszoosobowym horrorem, w którym wcielamy się w postać Aidena, a naszym zadaniem jest uratowanie jego dziewczyny z rąk sadomasochistycznych istot Cenobitów. W tym celu odwiedzamy krainę zwaną Labiryntem. Produkcja skupi się na fabule, ale rozgrywka będzie przy tym obfitować w brutalne starcia. W jej trakcie zrobimy użytek z mocy tajemniczej kostki, a także sięgniemy po broń palną czy narzędzia do walki wręcz, które pozwolą na wykonywanie krwawych eliminacji. Naszymi przeciwnikami będą m.in. czczący cenobitów kultyści i odrażające potwory, czerpiące przyjemność z cierpienia. Wśród wrogów pojawi się ikona filmowego cyklu Pinhead, do roli którego powróci aktor Doug Bradley. Active Matter to hardkorowa sieciowa strzelanka ekstrakcyjna z elementami survival horroru. W tej chwili gra jest już dostępna w ramach programu Early Access na PC poprzez sklep Gaijin Store. Premierę pełnej wersji przewidziano na przyszły rok, a platformy docelowe oprócz PC-ów to także PS5 i Xboxy Series XS.
Gracz wciela się w rolę agenta uwięzionego w pętli czasu. Naszym zadaniem jest wkraczanie do niestabilnych kwantowo stref bogatych w aktywną materię w celu zebrania tego cennego surowca. Na naszej drodze staną inni ocaleli, którzy już dawno postradali zmysły, a także potwory czy anomalie grawitacyjne. W Active Matter istnieją 4 typy zabawy: ekstrakcyjne rajdy solo lub w drużynie składającej się z maksymalnie 3 graczy, rajdy PvE, czyste bitwy PvP oraz walki syndykatów na dużą skalę. The Occultist to nadchodzący pierwszoosobowy survival horror tworzony przez studio Dalor i wydany przez firmę Deadly Entertainment. Jego premierę zaplanowano na przyszły rok. Platformy docelowe to PC-ty i najnowsze konsole. Gracze wcielają się w rolę Alana Rebelsa, doświadczonego badacza zjawisk paranormalnych, który wyrusza na opuszczoną wyspę Godstone, by rozwikłać zagadkę tajemniczego zniknięcia swego ojca. Tytuł kładzie nacisk na eksplorację, rozwiązywanie zagadek oraz mechaniki skradania się, ponieważ nasz protagonista unika bezpośredniej konfrontacji z nadnaturalnymi istotami. Kluczowym elementem wyposażenia bohatera jest mistyczne wahadło, które pomaga mu odkrywać ukryte wskazówki i oddziaływać na otoczenie. Gra ma dostarczyć mrożących krew w żyłach wrażeń, budując napięcie za pomocą klimatycznej oprawy wizualnej i oryginalnej ścieżki dźwiękowej skomponowanej przez Pepe Herrero. Silver Pines to nadchodzący dwuwymiarowy survival horror z elementami Metroidvanii, inspirowany klimatem seriali takich jak Miasteczko Twin Peaks i z Archiwum X. Gra ukaże się w przyszłym roku na PC-tach i najnowszych konsolach. Za produkcję odpowiada niewielkie studio Witch Ilm, a wydawcą została firma Team 17. Gracze wcielają się w postać Reda Walkera, prywatnego detektywa, który przybywa do opuszczonego tytułowego miasteczka Silver Pines, by odnaleźć zaginionego muzyka Ediego Velveta. Sprawa szybko przeradza się w koszmarną podróż w głąb mrocznej przeszłości miasta, gdzie zaciera się granica między jawą a snem. Rozgrywka łączy klasyczny survival horror z eksploracją w stylu Metroidvanii. Oznacza to, że postępy w grze wymagają zarządzania ograniczonymi zasobami, rozwiązywania zagadek i walki z potwornymi przeciwnikami lub ich unikania. The Dropouts to nadchodząca niezależna gra przygodowa z elementami horroru psychologicznego, w której kluczową rolę odgrywają wybory gracza. Gra czerpie inspiracje z seriali detektywistycznych z lat 80. i 90. ubiegłego wieku. Producentem i zarazem wydawcą jest niewielkie niezależne studio ze Szwajcarii Naraven Games. Omawiany tytuł zmierza na PC-ty i najnowsze konsole, włączając w to Nintendo Switch 2. Akcję gry osadzono w Szwajcarii w 2004 roku w fikcyjnej szkole średniej z internatem. Gracz wciela się w postać Lou, nowego ucznia, który próbuje rozwikłać zagadkę tajemniczych zaginięć studentów, do których dochodziło w szkole na przestrzeni ostatniego stulecia. W 2026 na PC-tach i najnowszych konsolach zadebiutuje druga odsłona The Sinking City. Za produkcję, podobnie jak za pierwszą część, odpowiada ukraińskie studio Frogwares. Podobnie jak w pierwszej odsłonie, opowieść przeniesie nas do lat 20. ubiegłego wieku. Tym razem jednak odwiedzimy kultowe dla mitologii Cthulhu miasteczko Arkham. Padło ono ofiarą nadprzyrodzonej powodzi, wraz z którą do amerykańskiej mieściny napłynęła przeraźliwa plaga zamieniająca ludzi w bestie. Gra zaoferuje półotwarty świat, którego struktura będzie zmieniać się w zależności od postępów fabularnych. Co ciekawe, wraz z progresem historii poziom wód w mieście będzie się podnosił, zmieniając dotychczasowe lokacje. W porównaniu do gry z 2019 roku w The Sinking City 2 większy nacisk ma zostać położony na aspekt survival horroru. Kluczowe dla rozgrywki będą eksploracja, walka oraz racjonalne zarządzanie ekwipunkiem. W produkcji pojawi się wiele ukrytych zagadek i miejsc, które zapewnią nam cenne przedmioty bądź dostarczą dodatkowych informacji o uniwersum gry. W trakcie zabawy przeprowadzimy również śledztwa, które tym razem, w przeciwieństwie do jedynki, będą zupełnie opcjonalne. W 2023 roku studio Blowfish sprawiło nam miłą niespodziankę, zapowiadając Shadowman Dark Legacy, czyli pierwszą od ponad 20 lat nową grę opartą na licencji tytułowych komiksów wydawanych przez firmę Valiant. Produkcja zmierza na PC oraz najnowsze konsole. Głównym bohaterem będzie Jack Boniface, czyli najczęściej pojawiający się w komiksach bohater noszący miano Shadowmana. Jest to inna postać niż Michael Leroy, którym kierowaliśmy w poprzednich grach z tej marki.
Shadowman Dark Legacy będzie przygodową grą akcji w klimacie horroru, która postawi na brutalne walki oraz eksplorację ponurych lokacji. Gracze otrzymają moc przełączania się między światem żywych i umarłych, co okaże się przydatne zwłaszcza podczas rozwiązywania zagadek. Rozgrywkę urozmaicają lekkie elementy RPG, tak jak system rozwoju bohatera. Il jest pierwszoosobową grą akcji utrzymaną w konwencji survival horroru. Produkcja stanowi debiutanckie dzieło niezależnego, wywodzącego się z Rosji zespołu Team Cloud i początkowo była rozwijana przy wsparciu społeczności. Z czasem jednak zainteresowała się nią firma Mantfish, znana z Atomic Heart, która postanowiła zostać wydawcą tego projektu. Il stawia na prostą do zrozumienia historię osadzoną w mrocznej fortecy opanowanej przez tajemniczą istotę. W trakcie rozgrywki wcielamy się w śmiałka, który zapuszcza się w to miejsce, by uratować to, co dla niego najważniejsze. Pod koniec października, podczas pokazu ID Xbox, zapowiedziano Darkwood 2. Za kontynuację tego klimatycznego i znakomitego dzieła z 2017 roku odpowiada zespół Ice Peak Lodge, znany chociażby z cyklu Pathologic. Producent jest wspierany przez oryginalnych twórców ze studia Acid Wizard, a wydaniem gry zajęła się firma Hooded Horse. Tytuł przeniesie akcję o 10 lat naprzód do lat 90. ubiegłego wieku i zmusi nas do walki o przetrwanie na pustyniach dawnego morza. Podczas dnia ponownie zajmiemy się zbieraniem zasobów, niebezpieczną eksploracją czy tworzeniem przedmiotów. Nocą z kolei zaufamy wzniesionym barykadom oraz rozstawionym pułapkom, licząc na to, że uchronią nas przed złymi istotami. Na przyszły rok zaplanowano premierę gry Holstein. Za produkcję odpowiada polskie studio Sonka. Omawiany tytuł powstaje z myślą o PC-tach oraz najnowszych konsolach, włączając w to Nintendo Switch 2. Holstein to przygodowa gra akcji typu survival horror. Akcja toczy się w Polsce w listopadzie 1992 roku. Produkcja opowiada o wydarzeniach w niewielkiej miejscowości Jeziorne Kolonia zlokalizowanej opodal Olsztyna. W wyniku tajemniczej nadnaturalnej katastrofy ulice miasteczka zostają zalane przedziwną, ożywioną mazią. Substancja ta zaczyna wkrótce potem pochłaniać wszystko, co stanie na jej drodze. My wcielamy się w mężczyznę, który udaje się do owej miejscowości w poszukiwaniu zaginionego przyjaciela. Będzie musiał go odnaleźć i wspólnie z nim uciec z tego miasteczka, zanim na zawsze pożre je mroczna maź. Dark Mass to psychologiczny survival horror z widokiem z perspektywy pierwszej osoby, którego akcję osadzono w głębinach oceanu. Gra jest tworzona przez hiszpańskie studio Path Games, a jej premierę wstępnie zaplanowano na jesień przyszłego roku. Platformy docelowe to PC-ty i najnowsze konsole. W Dark Mass gracz wciela się w postać Alice, badaczki oceanów, która wraz z bratem Reedem odkrywa wrak statku odsłonięty przez trzęsienie ziemi. Pod gruzami znajduje się nienaruszona, zatopiona posiadłość, która skrywa mroczną tajemnicę. Zespół Vermila Studios pojawił się ze swoim dziełem na pokazie Future Games Show 2025, w trakcie którego hiszpański deweloper zaprezentował swoją pierwszą grę Chrysal Theater of Idols. Produkcja powinna zadebiutować w przyszłym roku na blaszakach i najnowszych konsolach. Głównym bohaterem omawianej produkcji jest Gabriel, żołnierz, który przemierza Hiszpanię, Hiszpanię i mierzy się z grozą przeklętej wyspy Tormentosa. Na jego drodze stanie wielu przeciwników, ale Gabriel bynajmniej nie będzie bezbronny i zawsze będzie miał źródło amunicji pod ręką. Protagonista eliminuje bowiem nieprzyjaciół, robiąc użytek z broni tak jak pistolety i strzelby, a także umiejętności bojowych. Jako że wykorzystują one jego własną krew, musimy nieustannie mieć się na baczności, gdyż każdy atak wysysa z bohatera odrobinę jego sił witalnych, przez co walka to tutaj nieustanne balansowanie na granicy życia i śmierci. Scarlet Lake to niezależna gra z gatunku survival horror tworzona przez studio Nocturnal Interactive, za którym stoi solowy brytyjski deweloper Rice Slaughter. Tytuł stanowi hołd dla klasyków gatunku z lat 90., takich jak Resident Evil czy Silent Hill, łącząc retroestetykę z nowoczesnymi rozwiązaniami. Premierę gry zaplanowano na 2026 rok wyłącznie na PC-tach. W Scarlet Lake gracz wciela się w Bena Murphy'ego, detektywa wysłanego do tytułowego tajemniczego miasteczka Scarlet Lake. Oficjalnym powodem wizyty jest śledztwo w sprawie dziwnych incydentów, jednak osobistą motywacją bohatera jest odnalezienie zaginionej żony, od której otrzymał niepokojącą wiadomość.
Jakiś czas temu Tencent wraz z Grey State Studio zapowiedzieli nowy, darmowy tytuł z gatunku taktycznych strzelanek z widokiem pierwszoosobowym w klimacie horroru. Mowa o Rules of Engagement The Grey State, które ma zadebiutować na rynku w 2026. Gra trafi na komputery osobiste. Gracze wcielają się w rolę Stridersów, elitarnych agentów, którzy zostali zatrudnieni przez enigmatyczną korporację. Ich zadaniem jest wkroczenie do tytułowego The Grey State, wymiaru charakteryzującego się niestabilnością, w którym roi się od przerażających potworności oraz cennych artefaktów. Ten niestabilny wymiar ma być cmentarzyskiem koszmarów swego rodzaju horrorverse, który zawiera w sobie niemal wszystkie ikoniczne potwory znane z filmów, książek czy creepypast. Zamiast jednej historii grozy twórcy obiecują połączenie ich wszystkich. Rozgrywka w Rules of Engagement będzie opierać się zarówno na walce graczy ze środowiskiem, jak i z innymi drużynami. Studio The Brotherhood, które jest odpowiedzialne chociażby za tak znakomite tytuły jak Stasis czy Stasis Bone Totem, rok temu zapowiedziało swój nowy projekt. Mowa o pierwszoosobowym survival horrorze zatytułowanym Animal Use Protocol, mającym zadebiutować w 2026 wyłącznie na PC. Bohaterem omawianego tytułu jest superinteligentny szympanz Pen, który w towarzystwie szczura Tripa próbuje wydostać się z upadającej stacji laboratoryjnej Anchorage. Jest to miejsce eksperymentów na zwierzętach nawiedzane przez owoc nieudanych badań. Sterowana przez nas małpa dysponuje narzędziem do manipulowania grawitacją oraz ekwipunkiem o ograniczonych zasobach. Jej inteligencja pozwala nie tylko na zarządzanie zapasami, ale również wytwarzanie przedmiotów. Z asystą szczura przemierzamy mroczną stację badawczą, odkrywając jej historię dzięki znajdowanym dziennikom dźwiękowym. Eksplorację w Animal Use Protocol przerywają nieplanowane spotkania z grasującym w Anchorage potworem, przed którym ratujemy się skradaniem. Drowned Lake to nadchodzący wędkarski survival horror, zainspirowany m.in. brazylijskim folklorem i estetyką found footage. Debiut tytułu przewidziano na przyszły rok wyłącznie na PC-tach. Akcja toczy się wokół tajemniczego jeziora Topielców w brazylijskim lesie deszczowym, gdzie ginie dokumentalista Bento. Historię poznajemy z perspektywy trzech postaci: reporterki Karoliny, ratownika Rafaela oraz rybaka Leonarda. Rozgrywka łączy eksplorację jeziora łodzią, łowienie ryb za pomocą wędki oraz segmenty przygodowe z widokiem pierwszoosobowym, w których rozwiązujemy zagadki. I to tyle na dziś. Pozostaje jeszcze zaprosić na kanał, na którym znajdziecie mnóstwo informacji ze świata gier. Zachęcam do subskrypcji, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco. A teraz żegnam się z Wami gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!